Titiang Ni Wayan Yoni. Sané rahinané mangkin titiang jagi masatua indik I Kasyapa. Caritayang mangkin wénten kocap Kasyapa Kepuh sané mentik irika ring tegalé sané luas. Ring caranipuné matinggah goak luh muani. Raris I Goak matakén sareng I Kasyapa. Asapuniki patakén. "Éh, cai Kasyapa Kepuh. Kaliwat pedalem awaké tekén cai. Goban cainé layu. Don cainé ligir. Awak cainé babak belur. Méh-méhan nagih mati." Masaur raris I Kasyapa. "Duh, Goak. Tak mula saja buka raos cainé. Né sing ja ada lénan ulian laksanan I Raré Angon. Sadina-dina icang tekteka tunjela di bongkol icang. Sing sida cang naenan sakit, panes bara yén rasang cang, adénan suba cang mati." Raris masaut ipun, I Goak. "Nah, yén buka kéto, pedalem cai. Né jani cang lakar ngaénang cai daya, apang I Raré Angon suud ngusak." Masaut lantas I Kasyapa. "Nah, Goak, amun tulusang pesan legan cai tekén icang. Yén saja icang nyang seger, kema suba lautang suba cai nikahang dini. Icang sing lakar tiwal tekén cai." Raris gelisang satua. "Nah, amun kéto, oyong cai dini, baang, cang lakar tulungang." Kacarita mangkin I Goak gelis ngrerehang I Kedaya, mangda I Kasyapa gelis seger, ngéncolang I Goak ngalih bangké ané berek, luiré 11, batis lima miwah basang. Makasami kaglantingang ring caranipun I Kasyapa. Banyehnyané paketeltel mabebengu ngantos ka tanah. Kacaritang mangkin I Raré Angon dadi gumisi tongos I Kasyapa Kepuh jaga masayuban. Lekep-lekep ipun terkejut saha lekep cunguh. Né mula punyan ané bengu-bengu, sambilang ipun malaib, terus ten naenin mrika ngusak malih ring Kasyapa. Kacarita mangkin sampun I Kasyapa Kepuh seger, rog punyanipuné gedé, donipuné akéh, mabunga, mabuah, nged. Sampun seger. Mangkin I Goak ngraos I Kasyapa. Nah, cai Kasyapa, sawiréh cai suba seger, jani awaké lakar mataluh dini. Diolas raksa mataluh awaké. Amun ada kanti anak nagih, da pesan baanga. Kéto teges pesan I Goak ngraos tekén I Kasyapa. Raris masaut I Kasyapa. saya awaki. Pang cang jaga nongosin taler. Gelisang carita. Mangkin I Goak sampun mataluh ring tongosipun I Kasiapa. Tan dumadak rauh raris wénten lelipi ageng nuju genahnyané I Kasiapa. Tur mataken sada bangras, "Éh, Kasiapa, nyén ngelah taluh?" Masaut raris ipun I Kasiapa, "Oh, ento taluhné I Goak." "Amen I Goak ngelah taluh, mai ajak ka lemah awaké. Da juanga taluh anaké," masaut I Kasiapa. "Lek icang tekén I Goak. Lek icang tekén tresnané pidan." "Béh, amen kéto, amen sing baang cai taluh I Goak, kal geseng awaké cai. Sing cai nawang, né suba, né madan I Banaspati Raja, ané kalintang mawisésa di jagat ané sing ada nandingin. Yén cai nyak ngemang amah-amahan awaké, sakaidupan cainé awaké lakar nyaga. Sing ada bani tekén awaké, né suba, kawisésan awaké sing ada nyidang nandingin." Ningeh munyin I Lelipi sami, kedaut keneh I Kasiapa. Saja, yén iraga masawitra matimpang adan di Bali, masawitra ngajak I Goak. Raris kaserahang taluhné I Goak sareng I Kasiapa Kepuh baanga I Lelipi. Jumadi sami ngabres I Lelipi. "Mai suba énggalin ajak taluhné I Goak tekén panak-panakné ka lemah kai." Raris sahasa ngamis ngabaksa taluhnyané I Goak sareng panak-panak. Kénten pasumayan I Goak sareng I Kasiapa. Ten dados asiki santukan I Kasiapa Kepuh liok ring semaya sané mangkin ipun masawitra sareng I Lelipi. Lega pesan kenehné Lelipi polih masawitra sareng I Goak, sareng I Kasiapa Kepuh. Duh. Mireng sakadi punika I Goak sedih ninggalin. Tuh cai Kasiapa Kepuh. Amonto kapiolasan tekén cai. Sakéwala kéné panadi. Nah, yén cai matimpal ngajak I Lelipi, linyok kén semaya. Sing nawang yén I Lelipi to nak mula jelema druaga, drengga. Sing nawang, mani puan cai lakar geseng ulian janjin cai. Wusan punika makeber raris I Kedis Goak ngungsi genah pasayuban cai. Gelisang carita mangkin. Ida Sang Prabu Mangsalia ring Puri Wanua Désa ngadakang paruman sareng patih-patih dané, kairing panjak dané samian. Ngraosang indik ula ageng sané maumah irika ring Tegalinggah ring Tunan Kasiapa Kepuh. Santukan sampun akéh jadma, buron miwah sané tiwasan sampun kabaksa olih I Ula Ageng. Nika tan ja tios wantah I Naga Taksa. Anaké agung raris mapinunasan Ida ring anaké lingsir ring Ida Ratu Pranda nunasang indiké puniki. Asapuniki, Ratu, atur Idané ring Ida. Nawegang titiang Ratu Pranda. Dados asapunika. Sapuniki indik, sapunapi dadosné panjak tiangé niki, yén sapuniki indik. Raris Ida Pranda nyaurin. Nah, Ratu Sang Prabu, yén indik nika takénang Ratu, mungkin mangkin bapa ngorahang. To lipi lén sing lénan teked I Naga Taksaka. Panjak ceningé sing nyidang kedip. Sakéwala ada jalan ketogang panjak ceningé makejang. Tundén i panjak ngaba saang, iterin makejang punyané I Kasiap nganteg ka bongkolé. Sudah mara undutin ditu kéto cening. Gelisang carita, Ida Sang Prabu ngenikain panjak Idané sami mangda ngenahang saang, ngejang saang irika ring bongkol Kasiapa Kepuh, mailah. Mailah ngantos Kasiapa Kepuh dan mrasidayang makisip uling tengah, tengah punika. I Ula Ageng ten nyidang mesu ring bongkol. Raris Ida Sang Prabu nitahang, "Eh, panjak gelah makejang. Jani tunjel ka saang to, apang I Naga Taksaka tusing nyidang pesu uling bongkol." Panjaké sami nunjel saang punika, mawinan geniné mabar-abar murub sakadi geni ageng. I Naga Taksaka ten nyidang pesu santukan kaklilingin antuk api. Panjaké masudiak sami, sami pada liang nyingakin, ningalin I Naga Taksaka mati di tengah gokné, ten nyidang pesu ulian. Raris Ida Sang Prabu malih nindakang, "Eh, cai panjak gelah makejang. Tegarang jani tektek to I Kasiapa Kepuh. Pegatang, da sakanti baanga mentik buin, pang sing ada buin. Lipi gedé maumah di tongos ento." Asapunika pamuputné. Caritané niki santukan ala, ayu nika ten dados asahan. Ala gaé, ala tepuk, ayu gaé, ayu tepuk. Santukan I Kasiapa Kepuh sampun linyok ring semana. Masawitra sareng anak corah dadiné geseng, geseng ketemu ala.